Ubwansu bw'omugusi. Ya mwancho muri rweta sene kyandi zikirene kinakitinde tokomera na ase amaya chinsa ikomenyende no kwigena na emargoba yao negendete koba engia ikungo kwaligania tomanye amaya chinsa ikomi erietaria nedor kaskemoma nanigo turachikubatira na nerelidia mose oyo kumanya wetira enchera yemanyerio nura pesa mukira kwene kingama ligene kibicha awikeire asenchera yo wekero na bote bwacha wetira asenchera yemitandao asense moya Facebook na Ndizi TV News digital weka YouTube na otere na Ndizi TV News na boyo ase website na wote na www.ndizitv.net. Yani jigo tukunya chaka korase county ya Kisii asaba menyibe wadi ya Nyakoe imeye kinyoro kyabo matara inakyogiro tu igori tukolera robe sokya na koru murunganaria ase bakoro bekana igoro yokorosigwa we para seba bateba munani igo epare yo etarosiri buya asibono bamumochi omo contractor oyo aetwe korosia epare yo asate bateba muna takoleti igasi ere engia asibono baboria aba mwemsi wensemeyo kana kinga epare yunkoroswere mwemsi we wodi yo nigaika Cosmas Oyagi nigaikirana ase ensemeyo asaba nekeribuna nigo epare yo era chikoligeribuya nabo igo koroswa buya oboikiranu Chasa Maria Tankoro John erinde mabuko yo bigido mabukando se tono gaiga epare kurutwanya orumbwake mbwate myaka 58 yanya gukunwa tato kure onderete sokoro cyane cyakure banki netie bataro kipare konyegari gwo bokombe no neyemo abantu baminto mukorakero mweshimi wa chinkobi kento kento komentera abanyina aba buna bariga na ubangete nande mirimo ekoruya security maiga nchino mo chama ni nyumba 10 kubweke nyoreke igagiro kunyakyogiro tu nyakyogiro 1 egento kende ntaito kuchigoteba epare enera yado chokotwa amagenderero amanese ngenjo echiro etanya kwa iri mata lakini gotokorondi iranda igurari tumochikwenda nyakwa one ne round entanga nare ko barimere pare nako babekero moromu na baraba test obwansu bwa kachikura amekuja amezungumza na chief officer wamekubaliana ya kwamba hii barabara itawekwa maramu yote sababu barabara nilikuwa nimeiwekea 4.5 sasa problem ya contractor anaenda na quote pesa kidogo so ameambiwa atengeneza tena quotation nyingine upya lakini aendelee kuweka hii barabara maramu yote. Nade torete chinde igo nabasabeira abana bane bose bagotoka se school we chiga chionsi cha Nyamira sub county chionsi Borabu sub county ya Manga sub county ya North ya Nyamira South sub county ya Nyamira North sub county ya Masaba North all of them abali mugotakira mambia bagende banyore chisanitary tawe chirase
container chirime na watu wachete na ndoka chivungira na toko vungira matemu so na abana abantu bagocha kogenda babagori sanitary towel bairera abana ase school lakini school chiri chiata igarero nchiasainia chibogori sanitary towel chiabo na abana chi head teacher chiabo bachira ase school chichiko chake gas lakini from tomorrow mwana tata andike class abali mubonsi bibatebiwe bairera abana sanitary towel. Sema ya kwamba Mungu leo amenipatia nguvu nikuje hapa kufanya kazi. Nimekuja kufanya kazi sio kitu kingine lakini naacha kukolemeremo lakini nanyorira mangana makongo mo kwanaga. Amangana makongo amaya. Ona ndio amangana mwana ngokwana ngama accounting agwe kyabuso. Abakungu mama itwabusa. Orai gwe kyabuso bori na kiri naye gwa ari na ndora kimungabusa aga. No sinyu kwabusa. Ya wentole tayari gukora kwa buso kwa we are ready na tutafanya na tufanyie vizuri. Tigati vera ria school. Anything kira buendere community yimuna bara decide na kiyo kolegas. To iwana nile. Lakini abana batware sanitary forever umwana ikarase klasime nimanye temno mwako yebako yongota. Serikali ya kaunti ya Kisii nigo yaboliwe kwene kibunango korere abamenye borogongo rwa Gusii emirimo natali gwechoria emeswada yo gwaka isiko abakoli bande emirimo ase ebunge ye kaunti eyoka kwana yega no yobolitie ekirogo kyo MCA bwabo Morenda ase bon wodi ya Morenda ase chiga kecho yigo abolia ababunge waka isiko omoswada wengana ye finance bill yo mwaka 2024-2025 asekeri atebamna nego ayaba Kenya boniga babwate emechando eminge nekero baraetie enganeyo ye finance bill yo mwaka 2024-2025 nego abakenya bange barachi kogendera gochandika mono samarietana nankoro kumusho Bernard Kinyanya na ditiko cha Morenda na machali ono ibonta tebatebaiga kure county government ya Busongo chimbi kimeti chabari chinyinga naenda Italia tu atakita abantu baitwa cha gukora ke chimbi kimeti cyo kodera abantu bamintegas tangiria abantu nchwamo abanyisiya mu chole tuna abantu abuti bus chain taibe gabana ngabana nchi batato banyora amache banyore birasi bya ICD tutika mangana abu nwasi kandi ndinonsi byabera bana nchi bakwegubya una bano Morenda bwana nta abantu banyora nyagitari ya kyabusura inguru shinya mariga ga ndororo abantu bange kurwari gororo ikiende kanyora maruga mari bayisaine yotanyite semu n'ikindi kiri widine mu Morenda n'ikiciro kititara igorwa kibe kutaya abantu betwanyora ka bakondi bakamaroba banyora uburo bayisaine oro ena ndaka mu MCU kana office akore gasi iyo ikere ni cyosana kujya abantu bayito ikere ka mwemere ikende enkelinga SF finance bill bono ngo tebya abajumbe baito bonsi kakina basabire musigo beresa abantu baito anja munyetige moyetia mora atiga torano bumna buleigo ibintu bigo chencha tumanja kwa ibintu badai sima mora atiga abantu bara beku musigo nsake ibintu byabere ko ne skuru siyaborire bana basanyuka ne skuru bantu basanyuka koragera michandere menge krase kongo saba serikali nene n'abajumba abo mu wase gwitige ntekyo baki mu gitige yigo bikiwe tanga kiende kare bintu bya hirburunga esibona abantu baratora umusigo nabanya kuri no bukuma Chinga kichubayigo niga kwanira igoro ye chiro ya suneka eyugo ikaboniga itaraira asabori omo MCA bwe wode yo nabayigo kubwatirana no mugabana bwe county ya Kisii eryo kwana kinga bakorire echire yo eriko abonchore ya chinga ki chinyororo asibayigo aboria abara igoro asoro bongorwa Gusii mu na county ya Kisii kubwatirana amone serikali enene eryo kwana ki amagendero ase county ichire yo egwente korosi were ikiere chibesa umusiko ruetoro na tiketoro chibesa chisene umusiko chemisu barungwa na ntigan muakire mbiamono nyasamente miakanya kabore kena takorete gasingia ichire ine aro mwa misio robisponiga asukume gabane rororo ichire yere kichibasa ya inchirororo
nandi na tebie babo soro ichire yuru national government na ya nkuru litangani national government yekore digera tutuare national government market ya suneka ere within bunchali ne chipara chamagega chionsi chiro wasiku chiere ne pare ya national government yendete correspond mu China umugabana no mu MC no mujumbe mubekanamo motogonye chipara chiri chiere bakore sibatiga irengera chiere abantu baito bachikumya matukabusyo kurwa bunchira abantu bachore kuri serikali yanke enko basana nimo bama nonye mu chando ro mu gusugumu na ino suguma bigere monyo orane monyo rumuga ne motenge ebintu gwenta kwa bayiga digato kwa abantu baito kuru national na county government bigere ibintu bya kwa rais oso wikiria bana inche ma endrons ikira to isko bantu ogenda igo emiaka yetano na beko era tole zero wakese. Serikali nigo yaburiwe korosia chipara erio gotanga imibasukano aya maiga ye pigipigi gotuma probox abo ritukoria igoro asensemo ya nyantrego asabanto batatu batigeretwe chingoma chintindi ukwana nabamenye bensemeyo nigo baburiye abarundi akoba maiso chingakibare para ajali yabeire gaiga katie probox ne epigipigi bodaboda emochando no ringa abantu baito abana baito niyo bakomyoke speed ere igoro mono chipigipigi ne gari boy gona ere speed ono na bachaumerana head on collision yagera yaumisa omo epigipigi njabo oli tumuswati oumisa kamono omo boda umise kamono amagorange kobutoka nabo igono mo terabane na umia igorende nabona leo saba serikali yaito etobekera matuta ga ekiagere ne chiro gari kurukuru gari kurumate epigipigi kuruguru bone gentu gyo kumia muswati narorenge igoro iga kupaka magora abutoka asenyenteka no mongwa no iga kupaka maisa atu mutu amanyinga aite kapara igo muchando rese pare kurkiamo kamakogenda nyabisabo kebu chi epare abegetwiramu ya remukire boko bono iga ari gutrimboka ojigwepa egatongekyo onyoro banyoro ne propose iyo egetu gyo kumia serikali yaito morigererie pare kuruke mbugo kiamo kama ya twalire bitonge binge munyale ko bamogo ticha abantu baito bagende buya abantu baito bechipigipigi komuranje komure bunabonoga ekermoko gende chire ya nyantogo ma mote mechuchini mwagenda ngora wono mugo chikuikaga mwaminyoka abantu ngweta bale abana ngweta bale igorenda mwaminyoka mwate magoko genda ngora ya tore cha nyingi sana tusi twatore pare ende achali ende imero ngalia ekagera muswati ende kuru chisiro gari akaja kulikuwa nande gari nere ya wate chipiti chegoro sana nande amatukonde nande akukwatia nande gari enke nande ne matatu nere nande chikakongana nande nare chikareta shida sana so ayo tali aro cha chinyinga jakora kana kumaye bono tutore ngusa baiga komenda na yande batenge pale ya tole bitongo na epale chikali chikomnyoka sana chikali echibwate speed ya igoro chipigwe chibwate speed ya igoro so njenale kukananga abantu bechikali n'abantu bakwandi chipigipigi mushirikiana mu make sure nga speed ya balance naande mwagende kwa uangalifu yakomnyoka uno muntu utaroje soguchi nandonye bintu biro abana bakale kutumya bakwandi chipigipigi naro moligereri sana chichama nitubati chema nije chipigipigi komite nero ya koligera mangane chipigipigi moliga ngabana bakwandi chipigipigi ebintu biro bakunywa byagera byara chiachalie epalere bobe abantu. Serikali ya Kenya kwanza nigo yaombirie ogoikirania amaganio yaria ose ya wenete goche ase oyo kabeire omorai bwense omoske Uhuru Kenyatta konengana no moyo ringe omonogeri State House Council dena lituko lya rero chinga kyalinge okwanera chinyumba cha oboraria nigo atabuna serikali teraikirania goikaboniga amaganio ya awenerete ase omorai oyo kabeire omorai bwense Uhuru
Kenyatta asateba buna asateba guchakira omotinyi ogatato omwaka o 2023 nigo amaganio ande abete kagotenania egati yabo ase oborosiwa wechigari gose gwaka chirpe naboigo korigereria amaganio yokonekinga echigari chaye chabekerwe amaguta asebono asokia baena na kwerera omochando oria omorai osoyo kabeiro morai wense Uhuru Kenyatta agendrete wetera ase chingaki ale ase omotimoko oye. That the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. That is 2 new vehicles of the retired president's choice, replaceable every 3 years, and each car having an engine capacity not exceeding 3,000 cc's. 2 four-wheel motor drive vehicles of the retired president's choice, also replaceable every 3 years, each vehicle having an engine capacity of 3,000 to 4,000 cc's. Just a point of note as well, the late President Daniel Arap Moi and the late President Mwai Kibaki were allocated and maintained more than double the number of vehicles that have been allocated to the third retired president to ensure optimum running of his office. There were fuel cards that were issued, and the fuel cards were given as well as the maintenance of the vehicles, but that has not been done because the cards were blocked in the month of March 2023 to date, that is. I'll take that again. The fuel cards were given, however, they were cancelled and blocked by State House since March 2023 to date. There have been reports on some local dailies that stating that State House has undertaken repairs and maintenance of vehicles under the former president's office. That is incorrect. In fact, I want to say that I did receive calls from some journalists to verify incomplete forms provided by a State House official as evidence of services rendered towards repairs and maintenance. And despite my clarification, they still went ahead to quote these as valid documents of services rendered. It is therefore the position of the Office of the Third Retired President that the government of the day has not undertaken nor facilitated any repairs, maintenance. Chinga kichuwaigo kanzeden nigo atebamna omura moyo kabiru murai wense tanya wakanirwa etaro ende yonsi yokogenda chinse chisiko asebono atebati sabali chiri abaireka kogenda ase chinse chisiko ne chinke naboigo echinde nigo abaireka we akanira. Since retirement, the former President Uhuru Kenyatta has undertaken several official trips related to the roles and duties he has engaged in. And only 2 such trips have been honored. The trip to Ethiopia on matters concerning the peace process led by the African Union, and the one to Burundi that was the 11th summit of the heads of state and government of the East African Community on the issues pertaining to the peace process in the Democratic Republic of Congo. The office did submit other requests for facilitation of trips. Mwancho muriria aiga nongo ikira umwairi obwamangana maya asenchira yobenge kuwakira ngambye muno asogotengera amaya chinsa 10 meyandizi TV na bobwansu bomugusi erietria nedor kaske moma nigoto bwatira na nere Lydia Mose oyoro kumanya wetera asenchira yemeyerio nere Petra Mukira ane kingamarige ne chipicha wikire asenchira yobikiranu twaro boligere buyemeyandizi TV na bobwansu bomugusi.